Nilhah pha. Nabonchauvin nilhah pha, tun lhah hin live chomcha nabol kit u hitin. A sound hi kijah thei, kijah thei lou chu kahepon. Khatvei ga test u hite. Khatvei ga test u hite. Kijah nai. Online a mi 52 hung lut tan. Tuni lhah live hin view jouse, nachung cheh uva kakipana thu kahin phongin. Live ibol khah lounau, hiche channel a live ibol khah louna hi sot thim tan. Jan lhah chun live hin bol ding kati le, live joh hilouvin, video khat joh kahin bol in. Tu chunga M Songgel muna public consultative meeting chungchang thu chu houlimna ina nei uvin. Tuni lhah a hin topic ima jong kagong deh pon. Nomtah in ana kihoulim mai u hitin. Ahinlah, nangho a kona doh nom ahilouleh seinom aum ahile, ikihoulim thei u hintin, kei a konin vang chu topic imacha kahin gong pon. Tunia kahin bol lona pipen hi adang hipon. Tuni lhah news kasim kon a chun eingailut a sopi mi ni hung lhonin, amani hi nupa hile akilomin, ngailutna thilpeh khat eihung peuvin, Kut, Chavang Kut hung lhung ding tan. Chavang Kut a, Chavang Kut hi toh kilhon a hi gift ti danin, nampon a kisem waistcoat khat eihung peuvin. Hin vetsah masang tin ajole, necktie khat jong hin, necktie hi ana ve masa u tin chi. Necktie jong hoitah eipeuvin. Kipa um behseh jengin. Amani hin akho le aumna mun chule amin lhon hi phondoh ding jong anom lhon pon. Hijeh chun hin phondoh da mai inge katin. Waistcoat jong hi ahoi lheh jengin chi. Chi hin waistcoat. Kivon pat peh mo hite. Chi hi waistcoat. Hin choipeh chu hin. Kipa um mama jengin. Tuni lhah a comment nahin bol le comment chu lhingkei sim diu hintin. Topic umlou ding ahi. Nangho comment ho nasim u hitin. Hiti chun nomten kimangcha u hite. Tuchana live a hung um nalai hi mi 82 ahin. Like hin bol hi mi 21 ahin. Comment hi khatvei hin kisim doh le kati ahi. He Nimin Kuki tin janpha hin thot in, Sese Haokip in jong geijep ta, geijep ta hi o ti. Ageijep kit lou le hin kei hi a news hi kichai vah ji lou hin. News akichai teng le, an akineh le, an akineh chai teng le, live in bol le, geijep ji tan, a imu vah ho hi kilap ji lou hi. Ahahsot ho, kei tabang ahahsot ho hi kilap hamham hi. Kei hi alhangpi a 11, 12 hi ahi jeng, jingkah pung 5 le katho kit. Nidan nga, nidan li le keh kaimut kom jong um si, nidan nga, nidan gup. Abang le sun le chomcha kaimut man le kaimut ji chu ahi jengin. Malsom Kuki Channel, Sir pa kipunkhom kit thei diu dan le achesa a min gam ana del ho banga koima pao khat tho aum lou vo. Min pao thah le gam min di kisem thah uva, alui ho asuhhat u. Eiho hi ipi itiu hitam, houlim u. Hiche hi loipa, Kuki Journalist Union a Vice President Pu Malsom Kuki in comment hin bol ahin, aban hin Malsom Khongsai in, "Hello sir pa, nilhah pha," atin. Aban in Kimneo Khongsai, "Nilhah pha. Bebem, jan pha." Nilhah pha, jan pha hin thot ho jouse nabonchauvin nilhah pha, chule jan pha kahin thot e. Hiche comment lang hin ana khongai phot u hitin. Hiche gift chungchang hin asei hitin. Hitobang gift chang dinga jong hi kei hin kana kigel kha lou hile hin. Ahinla nei ngailut nau asangin akipah lheh jengin. Nampon waistcoat hi tumasanga chun kaloinu toh khat kana choi in, chuchu amasapen in alai. Mun dang ngen a kium ahile, nampon a kivonna ding jong ana um behseh pon. Nampon waistcoat hi sot nai hin, lha ni lah hi pan ding hin, hitia ngong sao jep pa khat khu kana lah hin. Tua hiche ngailut umtah sopite nin hiche hung peh lhon hi anina ahi bep nalai in. Necktie jong hoitah khat in peuvin. Hitobang necktie hi masanga chu ken jong khat kanei hi. Kachate in hoilai lai a eina koipeh u ham kahepon. Tunin kaholmo chutabang necktie khat ahin peh kit jeh u hin kakipah behseh jengin. Achung uva kipa thu sangtah kahin phongdoh in. Ngailut thilpeh lah a aloupi pen kiti jongle kisei val lou maithei. Nampon kipe kiti hi amanlu in. Thil dang sum le pai a hitia panpina hin pe jong hi um soso in. Ahinla hitia nampon a gift hin bol hi tusung hi amasa pen ahi nalai in. Kakipana sang lheh jengin. Amani hi amin le ahilou ahile akhomin kiphongdoh thei tave le lunglhai um dehset ding ahin, ahinla phondoh ding nop lhon lou jeh in kahin phongdoh pon. Achung lhon a kakipah lheh jenge, hiche video hi, hiche live kibol hi ana mu lhon ahile achung lhon a kipa thu sangtah kaphongdoh e. Chule sum le pai kithopi u hi mi tamtah um in na. Sum le pai kithopi ho jong hi chomcheh uvin kakipah in. Tumasanga project kisemna a pan hilou jouse chungin jong kipa thu sangtah in kaphongdoh in, chule kavadoh kom kache le kom jongle eingailu a u le nao, hiche cha nadon o, ahiloule hiche hi kimanchahna nanei o tia kasakhao a eihetpi hi mi tamtah um in. Kipah behseh jengin. Kahin sei kha jong hitan tin, khatvei hi lamlen panga gojuh pet a gari neo a kache ni hin, che ni hin. Gojuh jeh chun go otdohna dinga chun lamlen pang hin kakingau uvin ahile. Hichea chun ama jong hi gojuh jeh chun dukan veranda khat in kaga kisuto uvin. Hiche sopipa u hin, hiche hi tam hih jongle nakimangchan tin dangka 1500 eihin kopeh in. Kakipah lam toh, kakipah toh, seija umlou hin. Hiche isopipa u chungin jong kakipana alen lheh jengin. Chule kin gon kimanna khat ahin. Ipi pen chu ham chu kahe tapon. Kin gon kimanna khat a jong hin Separation Day chu hile kilom. Kahet khel lou le. Tuibong Peace Ground muna, Wall of Remembrance muna, Separation Day, jangna dopna kin gon kiman ni chu hile kilom. Chuni jong hin, ute dol khat, pate dol khat ahungin, kho jing ahitan. Camera katuna tia hi program chu kalah jing ahi. Kuki Inpi Manipur a President pun houlimna nei pet chu ahungin, cha nadon in tin, dangka 500 ahin kopeh in. Ama chungin jong kakipana alen in, kipa thu sangtah kahin phongdoh in. Chule, khatvei Kuki media toh kachedoh lhonin ahile, hiti chun, keini hi kavangpha lhonin, nam mite ho ngailutna kachang lhonin, kache chena lhonin hitia, tui al einehsah ding, ahilou ahile, sum le pai a ikithopi ding um jingin. Tuibong KSO Complex a um Sungva Restaurant jong khatvei Kuki Media toh ka lut lhon in ahile, coffee ho le fried rice ho ipi ipi ham ka kou lhon in. Sungva Restaurant neipa sopi chu chungin jong ngailutna neitah in, neh man chah man ho ala nom pon. Ama chungin jong tuni lha hin kipa thu sangtah kahin phongdoh nom in. Kipa thu hi sei dinga tamtah um ahin, akisei seng pon. Hijeh chun nei hethem uvin lang, kipa thu sei dinga lom tahtah kahin sei lou jong tamtah um ahin, nei hethem diuvin kahung tauvin. Tujan a hin thu nom nom sei mai utin. Hiche lamkai pu Kuki Channel in asei pen hi kipunkhomna ding thu ho le kipunkhomna ding chungchang thu ho sei ding ti hi adeisah in. Chule jadang namdang hon ham le pao kibang lou hila, movement achepi uva, ham le pao jong akisemdoh u ahidan thu ho, hiche chungchang hin houlimna hin nei le chun ti hi adeisahna hin phon ahi. Example a gasei thei pen chun, Naga iti teng le Nagaland State sunga Naga ho jong khu ham le pao kibang umlou hin, tribe chom cheh, khat a khat jong kibang lou hin, Naga mina kikhai khom mai mai hi. Amaho hin akihou theina ding uvin common language khat ahin sem uvin. Nagamese toh Assamese ahal ahala ala uva, Nagamese kasei khel, Assamese toh Bengali ahal ahala ala uva, Nagamese kiti khat pao thah khat asemdoh. Hiche hi aseina hin Kuki Channel in asei. Miten bon ham le pao kibang lou hila, ipi asei u jong kiheto lou ten bon ham le pao vailunga kisemdoh uva kitoh tah a nam khat dan a hingkhom thei u. Eiho chu henu hepa itiu kibang, iham u ipao kibang, slight difference ahin, neocha khat bou kikhehna um ahin. Hai ding umlou ahin. Lusei pao, Hmar pao, Paite pao, chule eiho pao ahin, Simte pao ahin, Vaiphei pao ahin, akikheh umlou ahin. Akitho ahile kihesoh ahi. Adeh a sopi gamkai a cheng ho hin ham le pao hi akiboi behseh pon. Akisei jouse kihe. Aja khalou ho ding vang chu gachom jep jongle, aja jingsa dinga vang chu kikheh umlou. Neocha cha bou kikheh. Ga kai sao jep, ga kai chom jep ti hi bou in. Ham le pao kihelou, kiheto lou ho bon ngailutna neitah a ham le pao kisem thu uva, nam khat kahiuve tia nam ngailutna, phung le chang ngailutna, gam le nam ngailutna anei thei u le, eiho ham le pao kiheto te ibola hiche nam ngailutna hi neilou ham ti hi Kuki Channel in khohsahna jal a hin sei ahin. Chule Manipur a sei ding hile Nagaland a chu thu chom hi kit tan. Tangkhul itiu jong hi, Tangkhul kiti hi umlou ahi. Ahin sem thu ahi. Ukhrul District, Kamjong District a cheng ho khu akhu akhu a ham le pao kibang lou ahi. Neocha khat kibang jep jong chu um thou ahi. Ahinla lhangpi a, akhu akhu a hi ham le pao kibang lou ahi. Amaho jong hi phung chom cheh, jat chom cheh ahiuvin. Hiche ham le pao kibang lou ho, phung chom cheh ho hi bon Christian missionary ahung lut a kona hi ham le pao ahin kisem uvin, tua Tangkhul atiu jong khu sem thu ahin. Pao thah ahin chu khu, akhu akhu a pao hilou ahin. Tuchan geiya jong hi Tangkhul hon akhu uva athou pao chom ahin. Hiche Tangkhul ho khodang toh akihouna diu, mun dang a ho toh akihouna diu ahi. Hiche Tangkhul hi common language a aman ahin. Amaho pao a kihou uva ahile kiheto lou ahi. Tangkhul ho, ham le pao kiheto lou ho, Tangkhul tia nomenclature thah khat asemdoh uva, ham le pao thah khat asemdoh uva, kingailu tah Tangkhul tia thisan khat, laijon khat dan a um ahiuvin. Semthu ho bon hichan a kingailut uva. Ahile, eiho chu Pathen in jat khat nam khat a eisem u hin, eiho chu ikingailut diu mong mong ngai. Jat khat nam khat ihiuvin, jat khat nam khat kihi a, ham le pao kibang kihi a, kingailutna hi alhasam in. Hiche kingailutna lhasam jeh ahin, ipi movement bol jongleu hin, hahsa jep ji ahi. Isei tauvin, Tangkhul ho, aham le pao kibang lou ho bon, hichan geiya kingailut thei uva ahile, hichan geiya kidop thei uva ahile, eiho chu akidom ding mong, akingailu ding mong hiuve ti jong hi kaseidoh nom e. Tu chunga TH Muivah in kum 60 val akhosung adalhah a, khut goh keuva hung kile ahin. MYF kiti Manipur Youth Front ho chun TH Muivah chu chapa vah amang, prodigal son tin ana phongdoh uve. Hiche kum 60 masanga ana vah amang pa, imacha jong hin polut lou pa, Tangkhul hon chuchan geiya nasatah a ahin lem, alem u chu ivet le, aloupi mama jingin. Mipi jong chu ajang dimin aum uvin. Chule Tangkhul ho kapachatna tah hi, hoilai mun hijongle akipunkhomna houva hin, anam pon u akhohsah uvin. Anina a flag. Flag som kiti chu kikhai lou ahi. Eiho hi flag khai ding hile, ipi pen chu ikhai diu ham? Koite flag chu iman diu ham? Lungdon um tah ahi. Organization chom cheh, flag chom cheh, koi pen a chu iman diu ham? Hithei lou e. Tu chunga Tangkhul lamkaipa Muivah hungna a chu ivet le, Naga hon flag aman u, Nagaland Naga hon flag aman u khu Tangkhul ho ahin, langa Zeliangrong ho ahin, chule Maram ahin, Poumai ahin, hicheho jouse hin thakhat tah a flag, only one flag, flag khat bou hi common flag anei. Flag ahin kidop sau sau a, nam pon a hung kivon chu ichan geiya kilom ham? Loupi mama jingin tu chunga chapa vah amang pa alem nau chu kidang lheh jing ahin. Prime Minister pa kilem bang hel jing ahin. Amahon hiche Muivah hi Prime Minister tia ahet ahi. Eihon vang chu amaho dingin Prime Minister hijongle, eiho dinga chu chapa vah amang hi thulah lou hi bou. Imacha jong aboldoh pon. Ama jong hin mulou ding hin asasa separate constitution le separate flag hi demand abol e. Separate constitution le separate flag hi demand bol lou hile, Government of India in hiche Naga te aboinau solution khat chu asempeh nom ahitan. Solution akisem chai tengle, hiche Muivah hi thulah lou a hung um ding chu akihen. Hijeh a chu loupi tah a thi ding anop jeh a, mulou ding hin asasa a hiche demand hithei lou beh demand abol ahi. Miten ahithei lou ding hin asasa demand abol ahi. Eiho a chu India danpi noiya phalna umsa demand ibol u ahin. Eiho itijat nadiu, ikin nadiu imacha umpon. Democracy gamsunga cheng ihiuvin, India danpin aphalsa danpi noiya demand kibol ahin. Eihon demand ibol hi UT with Legislature, Article 239A noiya demand kibol ahin. Constitution against a demand kibol lou ahin. Eiho hin atumbeh a kivaipohna ding, India a kona potdohna ding gamtum demand kibol lou ahin. Eiho ikivaipohna dingu separate administration, eiho le eiho ikivaipohna dingu UT, Union Territory with Legislature demand kibol ahi. India noiya um ding, India danpi noiya um ding, hichu demand kibol ahi. Hijeh chun lungling launa ding jong umpon. Aneipa chu government ahi. Government of India nakhang a lut thei dinga chu kiphinna nei ngai ahi. Chate jong athil thum u, amo thum thum le nu le pan kipe lou hel ahi. Ahung pan tahtah uva, mu teitei dinga kiphinna hin bol teng ule bou kipe ji. Eiho kiphinnau hi Government of India nakhang lhung jou lou lai ham ti hi ikikhol diu kadei. Government of India nakhang alhun teitei na dinga chu, Delhi a tou ho nakhang alhun teitei na dinga chu kiphinna ibol u ngai. Kiphinna iti tengle, kiphinna jat chom chom um in. Itobanga kiphin diu ham? Hijongle ikiphin nau chu Government of India nakhang alhun ngai. Himle thang kadop khelkhel ngai poi. Hitia athu a kiphin mo ahipoi. Democracy gam a cheng ihiuvin. Mipi thaneina gamsunga cheng ihiuvin. Mipin hihen itiu le himo ding imacha umpon. India danpi noiya phalna umsa e. Hijeh chun ahimo ding umpon. Kinem lel pou tin. Hiche UT legislature hi vangam kai ding kailou ding toh jong tekah pou hitin. Imu teitei diu ahi tia igol u, ilungtup u UT legislature chu jangpet a ichepi uva idel jeng diu ngai ahi. Mipi jouse hitia chu mu teitei dinga pan ilah uva ahile, ibola imuda diu ham? Danpi noiya phalna umsa ahi, ibola imuda diu ham? Hichun lungneo pou hitin. Ahinla, mipi kiti chu alamkai ding um ahin. Mipi hin lamkai ho, lamkai hon pan nasatah a lah angai. Lamkai hon confidence anei u angaiyin. Mipi lamkai a pang lamkai hon confidence aneilou ahile, amipi ho chu chehchao teitei ding ahi. Achingbei kelngoi hon ho chu mathah teitei ding ahi. Hijeh chun mipi chinghui kaihui lamkai nahi ahile confidence nanei ngai. Lamkai nangin bon confidence naneilou ahile, mipi hon confidence hoiya kilah ding, mipi ho chu lamvai gam talou ding ham, mipi lungneo gam talou ding ham? Public speech sen lang chule hoilai muna ihoulimna hijongle, lungneo mala ngamtah a thu sei ngaiyin. As a leader, leader khat chun confidence neitah a ngamtah a hiteitei ding ahi tia houlimna nei ngaiyin. Ithusei chu angailha mipi ho dinga kitilkhouna, panlah thahna ahi ngai. Lamkai ho lungneo diu hi mipin kideilou hel ahi ti jong hi tun lha kahin seibe nomin. Ham le pao kihelou ho bon ahi ti theiu le, ham le pao kihetu, eiho thisan khat laijon khat mong mong ihiuvin. Eiho chu amaho chunga leng ding mong mong ihiuvin. Amaho kingailutna sang sanga kingailu jo ding, amaho panlahna sang sanga hatah a panla jo ding ahi ikigot diu hi tuni lha a kitepna nompi pen u hihen lang. Nilhah pha hin thot ho jouse nachung uvin nilhah pha, abonchau chungin nilhah pha kahin thot in, chule mangpha hin thot ho jouse jong mangpha kahin thot in. Comment aban ana sim kit u hitin, comment dungjuiyin discussion chomcha cha ana bol u hitin. Ngamminlin Chongloi Serpa, songkul keng thum a tiu chu, akeng khat bong ahi talou ham? Hiche songkul thum atiuva asei jing u hi Kuki CSO ho, SoO group ho, chule Kuki MLA ho. Tu chunga chun Kuki CSO ho meeting a ahung uvin, SoO group ho ahung uvin, MLA ho ahung lou jeh hin mipi hi alunglhai tapoi. Mipi MLA ho chunga lunglhai lou ahitan, hiche ho jeh a hi, hiche a comment hin bolpa isopi pau hin lungthu keng khat bong hitai, tin comment hin bolin. Lungthu khu keng thum hin, keng khat aboh jongle ni seh seh a ding theilou. Ni aboh jongle khat bou a ding theilou. Thum ahin, thum chu kibang chet a adin ngai. Hiche lungthu thum ho hi tu chunga chun khat abong dan in um in ahile, hitin akoi tan, alhudoh tai. Hiche alhusa lungthu chu ijop phat uva, phatah a idinsah u hi ngai ahi. Hijeh chun Kuki MLA hon jong mipi kinepna khat nahiuvin, mipi kinepna nahinau hi geldoh jing pumin pan nalah diuvin, mipi in nadeisah uvin. Abana comment sim beu tin, agamla jep in kamu mo cheng jeng in. jong hat ta hin. Ka mit hi ka video semna hi ka kichai doh. Ka mit hi hat a toh kha hin, hiche video kibol hin. Hemi min Kuki, Sarpa Muivah Manipur ahung lut e ti. Ahung lut hi. Hiti hin akichai dem? Ahilou le anung thu ahung um dem? Nangin ipi nagel em? Hiche Muivah hung hi athi kah a ahung phah maimai hiding hin. Ama in solution um theina dingin imacha demand abol pon. Solution adei hile India government sot a solution asempeh diu ahitan. Aman mulou ding beh khat, separate constitution, separate flag kiti chu thil hithei lou beh, India gamsunga ahithei lou ding beh khat demand abol ahi. Ahithei lou ding demand ibol le kon ba ipi ding ham? Hiche Milong ho separate constitution apeh a, separate flag apeh uva ahile, India mi hinau ipi um tam? Amaho jong sovereign nation toh kikheh nau ipi um tam? Separate flag anei uva, separate constitution anei uva ahile, India sunga umlou ipi um am? Chamlhat toh thakhat u hitan. Hichu India in apeh lou hel ding. State nasatah Punjab state sunga Khalistan movement nasatah ana chelha. Pakistan in nasatah ana tohsah. Ahinla India government in anoi chimit jeng u ahi. NSCN ho jong hi India government akichat ahipon. Ajol thotho ahibou. Muivah ahung jeh a imacha akikhel ding jong um deh pon tin. Kile le, akile nung ichan tah jong hi dam jong damlou maithei hitan. Te kembet hitan. Lalkhoboi, Lalboi, brother hung machal jing un damsot in. Inge kipa mi. Nei tosot jing uvin, machal jing u hite. LH Simpu Kholho, Sarpa ijakai in kahin support jing e, kipa mi. Adam Singson, Sarpa, eihin khuman dan u hi, igal nei lam u akihe ta hi e, ahi momo, igal nei lam u hi kihaimil hitai. Amun amun a, horon ging lah lah jing, la kisahna, ahilou program kimanna chu, niseh daily activity dan in umdoh tan. Gal jong hi akichai dan, aikoi dan in um tai. Mangminthang Kipgen, sopi iti dan a KSO kitia, tribe a student lamkai ho hi panmun anei lou ham? KSO ahile, tribe a lamkai hon panmun anei le itia, iti panlah ding ham? Hiche KSO kivaipohna chungchang hin, ngen comment da jing katin, iti kivaipoh ham chu kahepon. Henry Gomang, Sir, hi nilhah pha. Nang thusei ho hi kangainom jeh in gunchu tah in hung pang jing o, kipa mi. Ngangam Kipgen, nilhah pha Lunpu. Nilhah pha nang jong. Lal H, gal inei o. Namjem, lhangaisa. Namjem, thilsut hi kahethei pon. Namjem ingaichat, namjem gal inei uvin, namjem iha ngaisang uve, aphatna aum bouve. Kaipu Lhouvum, kipa mi Sarpa, phalbi hung lhun ding hita jeh in, lukhuh kahin thot nom e. Lukhuh hi, aboina tah hi, kei hin lukhuh hi kadei lou. Ka sampulna hi, ajeh hin seiyin. Ka sampulna hi, JNK a posting kana um hin. JNK a hi first posting kache. First posting kache hi. Jen Kashmir chu avot dan dan chu eiho lang ta te ding hilou hile hin. Vot kisap val val jengin. Lukhuh lum ho khu. Jan jongle ka imutpi, sun jongle ka khu. Monkey cap ati ho tang, mai seh seh doh ho kahin. Hitia chu, kum thum kum li kahin bol. Kum li kum nga kahin bol chu, ka sam hi ana pul, ana pul. Abana hin, West Bengal a kahung in. West Bengal a posting kahung in, West Bengal a hi, atui hi, iron tam hin, West Bengal a hi. Iron atam jeh hin, sam pul kit ahin. Hitia chu sam pulna dingin changa ka ga um kha le. Ka sam hi, tua hi, hatah a pul ahin. Achung lang sese hi pul chai. Lhomcha bou um hin. Chia hi ken sam hi. Tia ka ho mui jeng hin. Imphal a katoh lai hin, kaloi ho khat hin sam akitu in, hair transplant abol. Kei jong chu eijol jing. Kanop lou hi. Kei a chu anung lang bodoh ding, ama lang a to ding jongle, anung lang ho jong kang. Kasam jong kang, akang pa. Akang thotho chu, avomnu thotho ding boisa tia kanop lou. Hiche hair transplant bolna dinga jong lakh 1 lang kachai ding, lakh 1 keh jong lut nalai maithei. Hisanga chu umlou hi ana vah jing. Hijeh a hi sam lampang hi kaboipi lou ahin. Phalbi lai jong hi lukhuh hi kadei behseh kit lou. Lukhuh hi kakhuh nom behseh lou. Moa jen kei kum sunga chu avot behseh jeh a chu lukhuh kana khuh thu ahi. Ahinla, neigelkhohna jal in kakipah in, nachunga kipa thu sangtah kahin sei e. Kaipu Lhouvum hi hoilai um hi ding jong kahepon. Lulun Gangte nilhah pha, nang jong nilhah pha, Malsom Kuki Channel. Sir pa Pathen lungset in gam ithum u hi hin mu leu hen, amin ipi sah diu ba ham nang gel a? Kei gel a vang chu Kukiland sah ding. Kuki chate chenna gamsung chu Kuki gam ahilou le Kukiland ti ding hi jeng lou ding ham ti hi kagel ahi. Lulun Gangte, ama hi kasim tan, Seiboi ahin, abana Lun123, ama jong nilhah pha. Satlinthang Gangte, nahoulimna apha mama in, nam mipite a dingin hethema jui tei ngai thupi topic ahi. Kipa me. Tuni lha chu mo a hiche sopite ni ahung lhon a in a, in mun a hung valut lhon a, kipa um tah hiche nampon gift ahung bol nau chunga hi kipana jal a chomcha khat kipa thu sei gom a live ga bol ding kati hin. Topic ima jong kahin gong pon. Topic ho hi janlhah kabol banga chun, separate video ho a khu ibol a kicheh deu a sei le, phatna khat jong um ngam in. Live a jong chu ikihoulim le anom in. Ipi le na ve le le leu hen. Live jong ibol jing ding u, video jong isem jing ding u. Chule niseh a news jong hi ingai jing ding u. Tulai hi iti ham kahe in. Views jong hi hatah in adown in. Chol le nanga isem hiche views hi iti ba hitam. Atam pen a hi 20 jong apha jou ji tapon. 20000 jong apha jou lou teng le, ole iti tam tulai a hi ti khat hi akigel in. Ole ka news sei hi min angainom lou ta deu tia kagel kom jong aum in. Katha ase deh deh ji. Masanga chun ka channel hi hung set ji a hi hung boi pan e. Ka channel hi 2024 kahet khel lou le April ham May ham a hung se. April ham May ham a hung se hi phatah a chomkhat hi kana khongai le, lhakhat vel kakhongai a abana chomkhat hi kahin bol vanga chuti tah a kahin bol lou ti ding hi mai intin. Hitia channel khatvei hung down ngal le, avel a boost up hina ding, akithodoh kit na ding ahahsa in, ahahsa jep jin. Masanga, aset masanga chun 50,000, 45, 40, 35, alhom pen a chu 30, 35 chu, 35 chu average views ahi. 35,000 na, 35,000. Alhangpi a video kive ji chu 35,000 ana hi ji, thousand ana hi jin. Tuhin channel aphat nunga jong akim cheh, akim cheh, akim cheh. Masanga 25 vel average a ana um in, abana hung kim suh kit in, 20 vel in um in. Tuhin vang chu 20 jong aphah louna jong video ijat ham khat um ji ta. Kagel le hin, channel jong hi angai nei hin. Channel lin tah tah ho jong khu views chu down ji mong hin. YouTube jong hin notification hi ahapeh doh lou ham, chi jong hi, hi mai thei hin. Chule ave ho jong hin, gal le tol umlou phat na hi, viewers mi tamtah hi, tulai hi. News ve talou jong hi tamtah um. Hiche ho jeh jong hi, hi ding ahi. Ngailutna neitah in video hi chol le nang kisem ahin, lungset tah in ana ve jing u hite, ti jong hi nam mipite ho kahin tepna nompi pen ahin. Chule kalungdonna khat hi, Israel gamsunga cheng hi Kuki chate mi 10000, 10000 jong phalou dan in eiseipeh uvin, Israel a um sopi ho a kona kijah dan hi 8000, 9000 ti lah a khu hile kilom in 10000 jong hi ajat chet vang chu ahepouvin, ahinlah alhangpi chu 8000, 9000 lah, 7000, 8000, 9000, 10000 ti lah a khu hiding dan in asei uvin. Israel a um mi 8000, 9000 ho sangin Myanmar a um mi 40000, 50,000 hon views hi video hi ave lhom jo. Kahethem e, Myanmar kiti chu gal boina mun ahi. In a lungmong a jong mi um theilou. A in a lou kihal hahpi mi tamtah um. Relief camp a um. Chule democracy tundoh theina dinga junta ho douna a panla, hitobang condition ahi jeh a hiche Myanmar gamsunga hi sopi sanggam tamtah um jongle views hi lhom a lhom jeng ahi. Video ve ho geography khu ivet na hile India hi atam pen in, abana hin Israel ahi, abana hin abang le US ahin, abang le Myanmar ahi si. US a jong khu Kuki chate mi atam behseh lou vangin US a kona views jong hi aum ji thou. Kipa umin, muntin gamtin a hiche i news u hin ve jing ho jouse chungin avelin kipa thu kahin phong kit in. Nanghon jong gunchu tah in pan la jing uvin lang, nahin tosot jing uvin lang, ken jong gunchu tah in hiche news hi kajo chan in hin seiphong jing katin. Kamit jong hatin tong khatan, abul a kasei bang chun, tua hi lekha neo deu vet ding ahile, mit beh beh lou a kive thei talou, kisimdoh thei talou in aboi aboi um hitan. News hin lah khom ding. Aban le news chu translate hin bol ding. Kei a hi lekha kajih doh tho ahin, topic discussion hilou jeh hin news mong mong chu news sim a sim ding kadei jeh chun kajih lhah tho. News ho khu eipao a kiledoh a, kaledoh chu kasim ahi. Lunpu Vlogs langa discussion type a topic khat kahoulimna ho khu vang chu, a topic seh seh kiladoh a, chule athu chu khatvei kisim lha a, hints phabep kisem a, chea chu discussion kinei jing ahi. Houlimna kibol ahi. Anom anom, ana vah, ana vah ahi. Edit jong anom anom. News kibol hi chu phat lut ahin. News kihol, news translate kibol, kiledoh, kijih. Ijih chai teng le record kibol, record ibolna isei khel jong um ji. Edit kibol kit, ilhadoh le, YouTube video khat lhadoh sung jong hi phat alut. At least 20 minutes lut ahi. Thumbnail ati, amai ahung doh, thumbnail sem. Aban le net ahung hat lou deh deh le, apoi apoi. Wi-Fi ache le chu phan, minute 1, minute 2 a full a lut jeng e. Wi-Fi hung se, abang le net hung bei ti ho tabang. Mobile net a video upload chu phat alut in, alut alut jeng e. Tu chunga program kakapna chu 4K ngen a kakap le, tu chunga ho chu, katei, Wi-Fi umlou hile upload bol ji mong mong umlou ding. Video khat chu 30 GB val ahi. Asa mong mong hin. Quality suhneo ding la, quality ahoi ding kidei kit. Public consultative meeting a video kikap ho tu kahin upload chai ham ham. Lunpu Vlog channel a abon in aumin, ina vet thei uvin tin. Tua hi kahin lhadoh lou, video khat kahin sem mai thei in, kihouna, public consultative meeting a video lhadoh ding khat chu kanei. Lhadoh ding, lhadoh lou ding hi kagel jing lai hin, khatvei hoiten kiven tin, kipalna thei imacha umlou ding pole khatvei hin lhadoh ding chu kagot ahi. Kavet man lou lai jeh a kahin lhadoh lou ahin. Hiche jong hi Lelet Haokip, Kan ngaisang mama e Sir Lonpu, kipa ume sopi. CM Kipgen, Sir pa, namdang hon flag anei cheh un, akhaidoh cheh un, eihon flag nampin khaidoh ding inei thei lou ham? Hiche flag jong hi boinau pipen ahi. Kuki Journalist Union ho kana kalsong uvin, hiche flag chungchang ahin, eiho lah a dinga nam lamkai luboh khat, Pu P S Haokip henga hiche flag chungchang hi kana podoh. Kuki ten flag, common flag inei diu ngai e. KNO in jong khat anei in, UPF ho, UPF noiya jong KNF hon achom nei uvin, UKLF hon achom nei uvin. Hiche KNO sunga jong hi flag chom chom nei ngen ahi. I flag ho hi hoipen hi man diu? Common flag inei uva pha ahi. Milong ho ahin, chule jatdang namdang hon flag anei cheh uvin. Meitei hon salai tariat ati uvin. Muntin gamtin a salai tariat bou chu akhaidoh ahi. Akilom in. Hiche milong hon jong khat bou anei uvin. Muntin gamtin a akhaidoh uvin. Eiho ikhaidoh diu, hoipen ikhaidoh diu? Hijeh hin common flag nei ding akigel khoh jal chun, hiche thu jong hi ana kipodoh in, houlimna ana kipodoh in, houlimna ho hi media kahin sodoh lou ahi. Guhthim a houlimna kinei hijeh chun media a sodoh ding akinom pon, kahin sodoh lou ahi. Hiche chungchang thu ho jong kana podoh uvin. Ahinla, hiche chungchang a hi group jousen ama flag hi compromise bol ding hi tugei a hi anom jong umin, anom lou jong umin. Compromise in bol thei teng uleh common flag khat chu potdoh thotho ding ahi. Ivangphat uva kivaihomna tum inei teng uleh common flag khat hung potdoh thotho ding. Chuni teng chuleh, common flag khat inei thei bep diu vem ti hi ngaidan khat chu ahitan. Hiche masanga hi keiho flag chu kikhel thei ponte ti kamcheng jong hi ijat ham khat um ahi. Eihon common flag inei diu vang chu kinep um behseh ahi lai in tu dinmun a sei dingin. James YT, Sir pa nilhah pha damsot in lang, thasetna imacha nei hih beh jengin, Pathen in namapui jing hen, kipa ume. Abana hin, Thangboi Thangjom janpha, nang jong janpha, Khuplam Lenthang kahin support jinge, kipa ume, nin support jing uvin. James YT, Sir pa Pathen in inampiu hi, nangho nam natong ho jal a ahin tundoh kit ding ahi, ti kinem pumin akingah jinge, kipa ume. Inampiu hi Pathen in nikhat chu ahin tundoh peh nauvinte. Tuni lha a live ibol nauva comment hung kibol ho jouse chu abonchan kahin sim lha tan. Minute 43 ahung val tan. Mi 105 in tugei in live ave jing nalai in. Like symbol hi mi 100 alhing tan. Tuni lha hi topic umlou hi toh kilhon ahin. Ichan hi ani sa utin. Jinglang le phat inei u le topic khat chu kalunggel a um ahi. Hiche topic chungchang a houlimna kinei le ti hi kagel khat ahi. Ipi hile, jinglang thailang le ina kimu diu hintin, jinglang thailang le ina kimuto hitin. News channel, Lunpu Kuki News tua live ibol nau hiche news channel ahin. Channel khat pa khu hile, political movement chungchang thu ho ahin lang chule. Ikimanchahna ho, Kukite ikimanchahna ho, program chom chom a ikimanchahna ho. Hiche ho hi alhangpi in kahin koi jin. Nam lamkai ho thuseina ho hi Vlogs, Lunpu Vlogs channel a hi kahin koi jin. Hiche channel jong hi ina vet thei hintin. Tu sunga houlimna nei ho, Pu Henlenthang Thanglet, KZC Chairman Pu houlimna ahin. Abanin Pu Kelvin Hatlang, ama hi KNO a kon ahin. Ama houlimna jong kakoi in. Chule Pu T.H. German, ama jong ahoulimna chu kakoi in, ina vet thei hintin. Chule KSO President Pu houlimna ho jong aumin, houlimna jat chom chom. Chule Separation Day nikho a, Kuki Inpi Manipur President Pu Ch. Jangkhongsai houlimna ho jong ikoi uvin. ina ngai thei u hinte. Nam lamkai ho houlimna hi i ngai le lungmon um jin. Chule nam dinmun ichan hitam ti ho hi akihedoh thei in. Hijeh chun lamkai ho thusei ho hi ana ngai, athah beh in ana ngai pha kit u hite. Hichan chu isah utin, nabonchauvin mangpha uvin lang, Pathen in bonchauvin phatthei eiboh tauhen, kakipah e.